Na istilah di New York na peugah, tapi di sinoe nyang keu nyoe meukarat that seperti jih, lôn sidroe nyoe. Kadang tapeugah nyoe hana meuteumé peugah laén, nyoe hana meuteumé cok gamba, hana meuteumé nyoe sapeue. Jadi meunyoe hana bak UN Web TV, nyoe hana siaran langsung, watèe geutanyoe tapeugah haba, maka geutanyoe hana meuteumé nyan sapeue. Hana meuteumé cok rekod sapeue, beutôi. Lheueh nyan, geutanyoe peureulèe that tapeugah haba seperti jih watèe teungoh na Indonesia di sinoe. Jadi, peue nyang tapeugah lé geutanyoe, ideungoe lé awaknyan. Ya. Jadi nyang keu, jadi susah seperti jih untuk tajak sidroe lam peukara-peukara lagèe nyoe, paling kureueng na rakan-rakan laén lah sidroe untuk peungon. Cuman nyang keu nyoe ataupun teungoh takalon kiban keuadaan di sinoe, mudah-mudahan thôn ukeue beuna ramé rakan laén nyang trok keunoe. Gèt, gèt, Yang Mulia, luar biasa. Nyoe lôn kalon leubeh keu bak tapeukara ureueng jak u Banda Aceh baroesa. Ureueng carông, profesor doktor dum keuturonan Aceh nan di luwa. Tapi geumeudawa ngon tanyoe, sampai abéh watèe-watèe acara geupeudong dawa ngon tanyoe. Jadi hana geuikot peue nyang tapeurintah mantong geuikot, gitu kan. Nyang meunan, ka leubeh mudah meunan. Arti jih meunyoe gobnyan memang meuheuet keu Aceh merdeka, ya tinggai geu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum, geuikot pemimpin mantong. Bèk geutak bangkang nah, bèk jeuet keu maleng kundang atau mualem kundang. Susah meunyoe ramé that mualem kundang kan, susah na jeuet peugah haba sapeue ureueng tuha. Didawa geutanyoe macam-macam dum watèe ka tabi peurintah. Padahai merdeka galak. Ka lagèe tanyoe jak peusiblah manok bèk pajoh lé musang nah. Manok teungoh ihôi lé musang, tapi manok hana jiteupeue droe, ijak lam kawan musang, sapat droe jak jok keu musang, neupeugah bèk kajak keunan nyan musang, hai patéh. Nyoe ka lôn peuduek kamera di likot Teungku Vio, mudah-mudahan ureueng droeneuh deuh kalon nyan. Jadi, lôn peugah telepon meusom bacut, jadi hana kalon lé awaknyan. Ya. Nyan peue nyang neupeugah lé droeneuh, Teungku Vio. Peureuséh, okey. Peureuséh peue nyang geupeugah lé wali awai. Bangsa Aceh peureulèe keumeunangan mantong, tapi bantuan. Ya. Nyan wali na geutuléh saboh surat keu soe lé bak watèe nyan. Watèe thôn 90, ha, ingat lé thôn. Jadi 90 barangkadum. Nyang keu lagèe nyan geupeugah lé wali. Bangsa Aceh nyang jiteupeue cuman peureulèe keumeunangan, tapi dibantu han. Geukheun lé wali dalam surat nyan. Nanti watèe lôn teumeung surat nyan, jeuet lôn jok lom keulai keu droeneuh. Nyan peureuséh keujadian uroe nyoe lagèe nyan. Nyoe geutanyoe tapeubuet hana teupeue na ka peujuangan peue nyang teungoh neupeubuet di keunan peue ka meuhati, hana. Jadi ka lôn tôp bacut, mudah-mudahan bèk that dum leubeh. Gèt, gèt. Nyan treuk jak tanyong kan, na ka troh. Teungku Fajri luwa nanggroe, na ka troh jak tanyong ulôn tapi. Macam ni. Gèt, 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 Yang Mulia, gèt. Meupanitia acara orasi hana keumah peudong dari kabupaten-kabupaten sang mat takalon hi kali nyoe. Beugeumeuharap bubak Teungku Fajri mandum geuharap. Kiban sih Teungku Fajri sidroe kai. Tapakat boikot pemilu kiban uroe nyan takalon, tapakat tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara. Hana meutroh 2 juta droe pih ureueng tem. Padahai ureueng di Aceh nyan 5 juta, 3 juta nyang tem ikot pemilu nyan. Nyang keu lagèe tapeugah referendum cit keusadaran ureueng. Meunyoe keusadaran nyang ka lahé, hana peue jak tham. Lôn na meurumpok ngon sidroe rakan trép di Belanda. Tapi gobnyan kon warga negara Belanda, warga negara Denmark. Lôn peugah ngon lôn di Woodland dua uroe nyang ka leupah. Jadi geupeugah lagèe nyan, ka abéh geupeugah, ya hana muphom strategi SLF jih kiban, karena gobnyan awai geuteubiet. Lé geupeugah lembaga lé nyan gobnyan geuteubiet. Jadi watèe lagèe nyoe gobnyan meurasa teulah geuh dan meurasa lagèe hana soe tem deungoe lé haba gobnyan. Nyan gob gaya kampanye lom. Merdeka Aceh.